İnsanlara el açmak hep giran geldi bize. Mihrabı hak olana bu türden giran azap. Tadmadık hiç kimseden minnet kokan bir ihsan. Vicdanı hür olana minnetli ihsan azap. Onun için kimseye yalaklık yapmadık. Yalakalık yapmadık. Beklediler onu. Biz Allah'ın kuluyuz. Başkalarına kulluğu Allah'a şirk koşmasaydık. Bütün dünyayı verseler Allah'ın izni inayetiyle çizgi değiştirme niyetinde değiliz. Çünkü o çizgi değiştirilecek çizgi değil. Varsın binlercesi çizgi değiştirsin. Bazıları bir villaya satılsın, bazıları bir filoya satılsın, bazıları yakın bir istikbale satılsın. Bırakın yarınsız, öbür günsüz o insanlar sadece bugünü yaşasınlar. Siz ebedi hayata müteveccihsiniz. Gelin imanla kanatlanın ve süzülün enginlere. Sakın ruhunuza dar gelen ebada takılmayın.